Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 1 mac, 2020, añí Nur Hawalong onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zoruri point. Rohingyallái honó zaga nái, tómra nái hoódde ziba Mog bagir neta ítar juafottí. Busidongot Rohingyar danda aiyóre loizargói e bagiye. Mongdu Hítella farar Yasinore oindórai furat diyé raitor 10 baze. Gundaiye. Óbi hon gunda en hoilé Thaironsa gunda. Cainar razaye tinnán, 810án 15án ziín sain goríbou, héçe bútotti zoruri sain, Cókburu Simenkeng, treinor rasta. Ínoré onoráre aró gom laganir hotá ókkol endilla asé, ziyánot mazé niki becók faida. Tóile tómra nái aziya uggúa riport, bidiyo loi uggúa diyé, aidi uggúa eéñte voice clip loiyóre duwá riport diyé. E dunuwá riportottí buzá giyé Rohingyallái tará 2020 mazé bút goríyoré tará kiccú goríbou. Tóile 2020 mazé tará ucúk goríbou en hoódde, yíanor kissú ekkán notija ekkán daháiye. Tóile tar loi zedún sual juab goijjé, iínor bútore Rohingyallá honó zaga nái de yían duní dahottí fúnaiye. Riportor mazé mazottú mazottú hoói gilé tar nizor zuban mozin. Tor decór mazé guragara Thaironsa koum ókkol aró asé. Zettór mazé tui ehón tómra nái. Sai boucó, ehón asé de uggúa boucó íte Mog bagir. Tóile koum bekkúne Thaironsa mani loibó né, noloibó né, héndilla kissú hotá soillé de éçe, mani tui zettó tók cók goríbi, tor decór elakar bútore, tor héçe bútore boóut dhoilla koum ókkol asé, gura gura koum, dhoóñr dhoóñr koum ókkol asé. Toi ítararé éçe kiyé faiyé, kiyé nofá, kiyé Thaironsa, kiyé Naigonsa, kiyé hoto dhoilla sá ókkol asé. Ínor babote ki óit fare, hóde éçe kissú manúic NRC faiyé de asé, ar kissú manúic NRC cók gorí nofare de, NRC cók gorí nofare de, endilla manúic ó asé. Kiyá? Mogor bútore yai kepparariyóre NVC nái de manúic Mog uddá bicí asé uá. NVC nái de Mog ó asé. Ziín Bangladecótti giyé de yían sorkari babe furuf asé, híinor. Sur gorí zaiyóre héçe banaiyé de hítarar honó hotá nái. Uitarár hotá uá. Tóile hóde ítara NRC cók gorí faribóu, NVC noó. NRC zetaráttu nái, ín tómra naingor hotá hoiddé, Mog bagir hotá. NRC cók gorí faribóu, héçe bútore zaráttu NRC nái eri. NRC mani e Naingensa. E Naingensar bútore hodhoilla, sair dhoilla, Naingensa, Naingenkrasa, Naingenpurusa, e Naingensa, tóile sair dhoilla, háilla gai híbar bútore, Naingensar bútore asé, tóile yían íte e bagir netaye hoódde, yían cók gorí faribóu. Thaironsa boni faribóu de noó. Zaráttu nái NRC, tará de asé yíanoré cók gorí faribóu, Thaironsa boni faribóu de noó. Tóile Bormar sorkare de Rohingyare Thaironsa noó de. NVC ena dedde. NVC dedde ítara uinoré cók gorí faribóu. BBC riportare ar oinno riportar ziín asé íne fusár goijjé de, hítara Thaironsare dur zai faribóu né? Thaironsare durot noó. Bor zat hísafe decór mazé dhoóñr zat hísafe tará táibou, baki gura zat hísafe oinnogín Naingensa boni táibou. Hítara e zagar king, ítara e zagar baccá. Rakháin borong cásong goijjé dé, Rakháin raza ókkol fori giyói dé, átottú ana giyói dé, 280 bosór óiye en hoódde, 280 bosór age añárar gún accíl dé étalla, añáráttu tará faiyé dé uá. 280 bosór óiye en hoódde, 81 bosór, yar age añáráttu faiyé dé tará. Añáráttu loi félaiyé dé. Toi étalla ítara 280 bosór agottú lóti banadde. Tóile añárálla éçe honókka ki nái, zaga nái. E ódode ítara yó NVC dibolla saádde, NVC cók gorí faribó, ar ki NID cók gorí faribó, hotá eddúr, hítar juabottí. Arekkán ciz asé, ítar hotáttu. Hóde éçe, óde bibi giya riportar fusár gorédde, laána kaiya fui ókkol asé, éçe bonduk dóijja faáth ókkol asé, ítarar ki hálot óit fare? Tuáñrar fúañti bonduk dóijja manúic ókkol asé, ítarar ki hálot óit fare? Ítarare. Tóile tarálla yó honó hál nái. Mane hál asé en hoiyóre íte ekkuare juab no der, tarár, ítarar hál zendilla, ítarar yó e mozin accept gora foribó deri. Fúañti ócuk goríle, fúañti e mozin accept gora foribó deri. Héndilla gorí soli zai faribó, ítara zengori soille, NID edde, NRC zengori ítara cók gorér, ítara yó héngori yóre, faáthor bútore góli yóre ham gorí zai faribó. Tóile Rohingyalla kiccú nái. Aró ki hoiyé íte, hódde ziín niki giya ór, ziín niki hóde dec agagurat mazé, zodi se cánti amolot ar no anédde óile dec agagurat mazé giyói zaibói goi, oin dóri zaibói goi. Toi yá ki honnántu no dóijja asé niki oin decór mazé? Híndi ítara tuadde, Bormar sorkare militariye dec agagurar mazé oin dóraibólla tuadde. Híyanor mazé íte zaiyóre aró oin dóraibó hoódde. Tuadde kiyólla, híte manúic maribólla andaror mazé. Íte zaiyóre hóde yíanor mazé aró dec agagurar mazé de oin dóribo hoódde. Arekkán fusár goijjé 2020 mazé. 2020 mazé tui de asé, ócuk goríbi buli hoódde yían ki óibo? Muúntu 2020 elekcon aiyér. 2020 elekcon zodi tottú zodi basaito, goittó mone hoilé añárar loi biddiya foribó. Añára hoói de héngori, añárar elakar mazé añárar loiyóre hotá hoói, añárare elekcon goittó diya foribó de, elekcon añára gorim de 2020 mazé. Tui goribi de no. Elekcon hone goribo de, ítara goribo de Mog ókkole. Ítara goribo de no. Ítaralla kiccú nái. Bormaye aiyóre Rengumottí, híntu lamiyóre ócuk goríyóre elekcon goribo de no, elekcon ítara goribo en hoódde. Hone Mog bagi. Toi añára gorim de hoódde yíano ekkán kuccá gañtor nuaçer kula fundot bañder. Raite dine tákibi hoçé yían uddá sinta. Azinna de beinna táibi hoçé yían uddá sinta. Bormaye aijja no maredde toré thíkiyóre. Rohingyar mamela aijja hál óisuk, toré hailla 5 minit thíyaito no dibo ere zaga yíanor mazé. Bas Rohingyar mamela hál no ódde hétolla tui thíyai farodde. Lekin tui hoódde ki, hóde endilla, hóde elekcon añárare loiyóre gorí faribi de, añára goráile toiyóre gorí faribi, noóile añára elekcon óito no diyum, elekcon ói no faribo, bót ói no faribo. Woktór uore chance loiyóre zargói diri chance pe chance, aslor mazé honó mamela héndilla no, mamela oinno dhilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.